missir boltan hér á stórhættulegu svæði, Sandra. Sandra hér með sendinguna fyrir og þessi bolti endar í netinu, það Lilly 2 sem að kemur gestunum hér yfir 1-0 hér fyrir Keflavík á 30. mínútu leiksins, það hlaut að koma að því að Lilly 2 setti boltan í neti, hún búin að vera gríðarlega öflugarna frammi en sjá að mislukku sending hér, eða Kimberley tapar boltanum, Sandra Votain nær honum hér, leggur hann hér fyrir Lilly 2 gerir þetta eins og sendir á að gera fer fram fyrir Dominikan og setur hann í netið á liði Keflavíkur í hálfleiknum en það held ég að Jonathan Glenn sé bara glaður eins og hlutnir hafi gengið en hér færi hjá heimakonum og fyrsta markið komið hjá þeim það jafna leikinn hér eftir 39 sekundur og hver önnur en Sandra Maria Jessen gerir það hún skorar bara skorar eins og staðan akkurat núna og hefur gert í allt vor En jafnar þennan leik, opnar hann upp á gátt hér aftur, sjáum þetta hér betur. Það boltan hér frá Amalíu sem að sendir hann hér inn fyrir Sandra Maria, þakka fyrir pent og setur hann örugglega í netið. Dröfn hérna með henni og hún hröð. Sendi boltan fyrir, Lilly missir af honum og hvað gerist hér? Sandra Votainen setur hér annað mark, Keflavíkur öruglega og búin að koma Keflvíkingum yfir. Nú þessi leikur gjörsala opinn. Það búið að vera færi eftir færi hér og það Keflavík sem komið í forystuna 2-1 eftir frábæra sókn. Sjáum hérna Sigurrós með langa sendingu. Lilly 2 í pressunni gegn Huldu Björg sem nær ekki að hreinsa. Dröfn sendiboltan hér fyrir, fer fram hjá Lilly. Þar það Sandra mætt og hún setur boltan örugglega í netið. Staðan 2-1 hér fyrir gestina.